60 eiliad ar Ticket to Ride. Ticket to Ride Europe yw'r fersiwn hyn sydd gyda fi fan hyn, a mae Ticket to Ride yn dal rhywbeth bach special i fi. Hwn oedd y gêm cyntaf nes i chwarae nôl yn 2012, fi'n meddwl. Hwn oedd y gêm cyntaf i fi chwarae, nath agor llyged fi i gemau bwrdd yn gyffredinol. Os allan ni just swapo y copi Monopoly na sydd da pawb i weld getre, swapo ge yn y nos gyda Ticket to Ride, bydd y byd well lle. Mae Ticket to Ride yn rhoi cyfle i chi casglu'r cardiau yma a i cysylltu lan gwahanol dinasoedd o Ewrop. Mae'r gêm yn hawdd, wy'n gallu dysgu fe i hen bobl, i bobl ifanc, bobl sydd jyst heb falle trial gwahanol gemau. Does dim rhaid fod yn rhyw fath o anarach am trains. Mae lot o bobl yn teimlo na pan mae gêm am trains. Ond hwn yw'r gêm dwlen ni bod mwy o bobl just yn trial i weld a oedi gemau bwrdd i chi.